Esta vez lo haré por Rico. No te preocupes que no voy a salir. Doc. ¿Por fin has comprendido lo que sientes de verdad? Hasta pronto. No está bravo, mi amor, lo siento. ¿Por qué? Hola, niño precioso. ¿Dónde está el niño? Daisuke. Look. Daisuke. Lux. Mira la princesa. ¿Qué andas aquí? ¿Qué andas aquí? ¿Intento dárselo ahora? Pero había pedido que estuviésemos juntos en la lluvia de estrellas. Me da por Tumba la decir casa, algo así tumba la como casa. el que red para siempre. ¿Cómo? ¿Qué dijiste? ¿Pasa algo? Bueno,